Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hiuvin, tuni chana hiche channel hi subscribe nakibol nailou ahile subscribe ana kibol inlang, akoma bell icon chu me inlang, notification chu all a koi le chun video thah hung ki upload cheng le nana vet jing thei ahi ti jong chu ihin sei masat u hintin. Tuni a hi koiham Xi Jinping kiti hi ana sei u hitin, ama chungchang hi ihithei dandan uva ihin sei diu ahin, mi thusim sei ho hi kei hina ahipoi, mo a, subscriber hon achungchang chu neihin seipeh in nati jeh uva chu a detail hi ihithei dandan uva ihin sei got diu ahin, chule hiche Kuki Channel viewers ho kahin tep nomna chu ahile, navet teng ule advertise ahung jin akhenkhat chun ning kitel a um e, theida um e, tia jong chu nana sei jiuvin, hiche chu ana theida hih uvin lang lunglen tah a nana vetpeh jiuvin ti chu kahin tep nomna hiuvin, aban le ken jong kahithei chana nangho a dinga hi, nahet nom ho ahiloule nahet lou ho, hita chu, pan kanla a ihung kihilto jing diu ahi ti jong chu kahin sei masat hintin. Tuni a hi koiham Xi Jinping ti hi ana sei u hitin, aban le koi gam ho ham ahiloule ipi natong ham ti chu ana veu hitin, hiche chu ihin sei diu, aban le hichea hi, kei asei them hih jongleng, ajit a kahin jitdoh ho jong tampi um ahin, hiche chu ana ve leu chun lekha sim ho dinga jong hiche hi thil phachom tah ahi, ajeh chu exam ho a jong hung thei ahin, ahiloule, mi ho toh hita houlimna a jong najah theina dinga chu hiche hi poimo ahi. Tuletu a khovel pumpi a jong ama hi, a power hat pen tile, ama hi amin che pen, ama country sunga, ama lamkaina country sung jong hi tuletu a hi hat pen ahi jeh a chu ama chungchang hi hetlouva jong chu poimo tah ahi ti chu iga sei thei u hintin. Tuhin ama chungchang hi ana sei u hitin, hiche laiya ga ve leu chun ama hi Communist Party of China ahin, China a president, tuletu a China president pa ahin, aban le hiche aneo lai lim ahin, hiche tuletu a lim ahi. Aban le hiche hi achanu ahin, hiche aji masa ahin, aban le hiche tuletu a ajinu ho ahi. Hiche laiya ga ve leu chun, hiche ga ve leu hen. Hiche lai chan hi ajinu masa chungchang chu ahin, ajinu masa min hi, ajinu masa min hi ahile Ke Lingling ahin, amani hi 1979 a ana kicheng lhon a, 1982 chan hi ana kicheng lhon ahi, 1982 a hi ana kikhen lhon ahitai. Aban le amani kikhenna hi mi jousen question nanei maithei u ahin, ipi jeh a kikhen ham, athi ham ahiloule, ipi ti ham nati maithei u ahin. Hiche chu ga sei be leu hen. Ajinu hin British rule hi support abol jeh a chu, hiche, Jinping hin adeilou jeh a, ajinu toh hin akiboi jing lhon a, hita chu kikhen lhon ahi tia chu, Google a imu thei dan uva chu ihin sei u hintin. Aban le tua ajinu thahnu, aji thahnu ga ti leu hen. Hichenu hi 1987 a ana kicheng lhon ahin, aban le ama hi, China a jong hita chu lasah them tah khat ahi ti jong chu iga het be ding uva ajinu chungchang a ihin sei u hintin, aban le achanu hi, achanu min chu ipi ham tile hiche vai, Siminji kitin, hiche amani hin cha khat bou anei lhon ahi, hiche chanu khat bou hi anei lhon ahi. Anu, hoiche joh cha ham ti jong chu question nanei maithei u ahin, hiche tua achanu hi ahile tuletua ajinu toh hin achao ahi, aji masanu toh chun achao chu ana kiseidoh pon ahi, aneilou hinte. Aban le Xi Jinping hi, ga ve leu chun hichea acha hi, hiche laiya jong hi hoitah in asei uvin, ama bou hi cha a anei lhon ahi tia jong chu ana kimu in. Aban le hiche Xi Jinping nu le pa min chu ipi ham tia nahet nom uva ahile hiche apa min ahin, aban le hiche langse hi anu min hi kit ahi. Ajeh chu hiche amin ho hi asei hah jeh in hijeh a chu amin ho seilou beh a, Hita chu aban ban a kahung jeng ahin, nana hetthem diu katahsan in, itiham khat na nanghon, amin ho chu nahet nom uva ahile, chulai hung kijih tho ahin, hiche ho chu navet uva, hichea kona hung chu nana het thei u ahi. Aban le, tua in sei diu hi, ama chungchang, masanga aneo lai kum 10 a patna, tuchan a hi in sei diu ahin, itobang policy nei a ahilou le ama hin, hiche chan president hung lhunna dinga hi, ichan a genthei atoh ham ti ho jong chu hoitah in ana ngailhau hitin, aban le ama thusim a kona jong hi ei le ei kitilkhouna thei thil tampi um ahi. Aphalou jong chu tampi um nan tin, aphalou ho chu ipai diu, apha chacha chu ikilah diu ahi ti jong chu, halkhat iga sei thei u hikit in tin, aban a ana che kit u hitin, aban ga ve kit u hitin, hiche lai a patna hi kum 10 a patna tuchan a hi iti journey anei ham ti jong chu ana sei u hitin. Tua hiche lai a lim namu hi ahile chun, asopipa ahin, hiche lai a hi ga ve leu chun amin jong kan tahdoh in, amin chu hiche hi ahi. Aban le, 1963 a pat a hin pan u hitin. Ama 1963 a chu kum 10 bou hinalai ahi. Hiche 1963 lai a hi apa, hiche Jinping pa jong hi politician leader khat ahin, ama thusim jong chu ana ve lele leu chun, Google ho a jong chu ana check leu chun, namu diu katahsan in, apa min jong chu kan sei jou tan, ama jong chu party a ana jao ahin, ahinla vangset umtah in kum 10 ahi lai a lekha ana sim lai a hi, hiche cultural revolution ti hi hung um ahi China a hi. Hiche jeh a hi boina nasatah a um a, aman hiche school education ho, alekha simna lang ho jong hi tampi atongkha in, hita chu alekha sim jom thei louva, military ho toh a teacher ho hita chu akinah jing jeh uva chu, apa jong hi politician leader khat ahi jeh a chu, hiche ho hin ahol u ahin, amaho Xi family kiti mong mong hi hita chu mat dinga hi ahol jeng u ahin, mipi hin. Ahol phat uva hi amaho hi ana kiseldoh uva, genthei tah a ana khosa ahiuvin. Hiche genthei tah a khosa nauva hi pressure behseh jeh a chu a unu hichea Xi Heping kiti nu hi, ana kithat e tia jong chu ana sei u ahi. Ama hi suicide ahi tia jong chu ana sei kit un ahi. Hiche Culture Revolution lai a hi, hiche a unu hi ana thi ahi. Aban le, phat chomkhat jouva hi, anu hin a insung genthei dan u, hahsat dan hi avet na hile, avet jou lou phat na hi, apa hi mipi ho koma chu hita chu pehdohna ana nei e, ati chu. Chulai a hi pehdohna ana nei in ahile, mipi ho hin hiche revolution dungjuia chu apa ho hin, apa ho jeh ahi ti jeh a chu ama hi jail a chu 1968 na hi apa chu jail a ana koi tauvin ahi. Hiche lai a chu, Xi hi, 19, amin hi Xi in ti diu hi Jinping hin a, Xi ti joh in hin sei u hitin. Hiche Xi hi ama kum hi ahile chun, hiche apa jail a ana koi lai uva chu kum 15 bou hinalai ahi. Hiche chu nahet them diu ahin, ama hi politician family a pat na hung doh ahin, aban le tuchan a hi ama jong hi, hiche Xi kiti, amaho phungmin ti ding ahitan, hiche amaho clan hi tuchan a hi ama hin, ahumbit jing nalai ahi ti jong chu iga het thei diuva kan sei hin tin, abana hi ana ve kit leu hen. Hiche hi 1969 kum ma hung lut kit u hite. 1969 kum a jong hi, hiche Culture Revolution chu um nalai ahin, ahinla, hiche lai a hi amaho hi, aman aseina a chu cave house a hi ka um uve ti ahin, cave house a hi ana khosa uva ahita chu, hiche movement jeh a hi genthei tah a, hiche lai kho a hi ana khosa ahiuvin, ahinla, chomkhat lha hung chal jingin ahile, ama hin hiche rural life ti chu rural, thinglhang khosah dan ho chu adei pon, hichea chu aum nom tapon, hiche phatna chu ama hi hiche kho a pat a chu ajam mang e ti. Ana jam mang in aban le Beijing a hi ahung e ti. Beijing a hung phat na chu Beijing chu ga het dinga chu, ga het thei dinga chu China khopi ahi in, China khopi len ahi jeh a chu. Hiche lai a jong chu hiche crackdown ti chu tua Burma a crackdown, kiphinna ho ache tabang a kho ana che ahi in. Hijeh a chu ama hi ana man uvin, aban le jail a ana koi uvin, na ana tohsah uve tiu chu. Na ana tohsah u ahi in, ahinla phat chomkhat jouva ama hi ahung kile kit in, akhouva hi ahung kinungle kit in, hiche akhouva hi kum 7 hita chu ahinkho ana mang kit in, kum 7 sung hi akhouva hi ana man kit ahi, ti jong chu iga het thei ding uva, hiche lai a hi kan tahdoh ahi in, itiham khat na detail deuh a na che nom ahile hiche ho jong hi kan sim, hiche ho jong hi na sim thei ding uva kan jitdoh ahi in, hiche ho chu ana ve leu chun nanghon jong na hetthem diu ka tahsan in, hijeh a chu alim toh, athu toh kan tahdoh ahi. Abana ana che kit u hitin, tua hi aman education iti an jil ham ahilou le, ichan ajil ham, ipi pi ajil ham ti ho jong chu in sei diu, hoilai mun a jil ham ti ho chan gei a chu in sei diu ahi in. Hiche hi ama hin 1971 lai a hi Communist Party ho hi join dinga hi, hita chu apply ana bol jing ahi in, ahinla ama hi sagi vei lang hi reject ana bolpeh uvin ahi. Reject ana bolpeh phat nauva hi, hiche Xi hin amaho, apa ho toh hin hung kitho kit nauva, amaho party chu an thah phu kit u ahi in, ahinla aman adoi le atup pen chu ahile Chinese Communist Party, CCP hi ajoin nom ahi in. Hiche neo themthem ho a party neo chacha ho a hi ka ki involve nom poi ti a jong chu ama hin party len deu lang ho hi an tup ahi in. Aban le 1973 a chu ama hin 10 vei lang hita chu attempt ana bol ahi in, ahinla ama attempt ho jouse jong hi hita chu reject ana bolpeh peh jing, 1973 a pat na hi apply ana bol a Chinese Communist Party join theina dinga hi ama hin apply ana bol bol jing. Ahivanga chu a party ho hin reject ana bol bol jing u ahi in, ahinla 11 vei an attempt na a hi accept an bolpeh u ta chu. Accept an bolpeh tauvin, hiche chu ahile 1974 a chu accept an bolpeh u hi. A fighting na chu ga ve le chun ti chu, hiche ahung struggle na chu ga ve leu hen 1960 langa pat na hung boi ahi in, ahinla amahon an accept nau hi 1974 a accept an bol pat u hi. Ipi jeh a hiche ho hi reject abol jiu ham tile apa, hiche a history ho chu aga sut nauva ahile apa hon hiche party jat chom chom an phu uva, apa ho jeh a jail a ana lut uva, apa ho jong jail a ana um uva ahile mi phalou family ahi ti dan deu a chu, mi phalou ho inko ahi ti dan deu a chu reject ana bolpeh jiu ahi in, ahinla ama hin nasatah a hita chu lekha ho simna a hihen lang ana tohna ho a hijongle pan hi nasatah a la ahi in, la mai mai ti ho, sim mai mai ti ho chu hilou, ama hin atup le adoi pen chu ahile, hiche tobanga ka pan thil khat ana bol ahile, ken hiche sanga len jo tup ing katin, ama sanga, aman atup le adoi ho hi ka molsopeh ding ahi ti a jong chu history them tah tah sei ho chun asei kit uvin. Hita chu pan an la in ahile 1974 a hi accept an bolpeh u ahitai. 1974 a accept an bol phat na hi, hiche va hi chemical engineer an bol kit in, 1975 ma pat na 1979 chan hi chemical engineer ana bol kit na, ana chai kit ahi ti jong chu ga het thei ding uva chulai a kan tahdoh hin tin. Aban le hiche va university a hi ipi lang pang aha sim pen uvam tile 50% hi hiche va hi Mao Zedong thought kiti pen hi aha sim uvin, aban le 5% hi PLA ti chu People Liberation Army, hiche ho, amaho chungchang, army ho chungchang ho hi abol ji dan u ahi in 5% hi. Hiche chu ama thusim a imu dan u iga sei thei u hin tin. Tua aman amipi ho atepna pen jong hi aman China an poh a pat na ahung khantou dan hi, nasa mong mong ahin, aban le mi, aman asei be na a, amipi ho availhahna chu ipi ham iti ahile, gamdanga lekha sima cheuvin. Gamdanga lekha sima cheuvin lang, ahivanga na motherland ti chu, na kipatna gam chu nahei pang lou ding ahi. Hiche vai nahung kinungle diu, hiche na dinga hi nanghon phatthei naso diu ahi tia jong chu, mipi ho availhah ji ahin. Hiche va chu vailhahna nasatah a ana neiyin, mipi, ama gamsunga chapang tile hen youth ho, simlai ho hi nasatah a tilkhouna ana neiyin, hita chu gam chom chom a ithepna jat chom chom alah khom uva. Ahile aman leader ahin pu a, hiche jouse chu ahin kou khom a, hoitah a organize ahin bol le tua hung khangtou va, amasa a cyber crime ho jong chu iga vet nauva chu amaho hi tu le tu a hi anina ahi ti jong chu ina seiuvin. Hiche va chu iga vet nai le China hi masanga hiche tobanga Burma dan deuva changkang lou ti chu, khangtou lou ahin. Akhantou lou vanga chu tua khovela jong mipin akichat pen, khovela gam hon jong akichat pen, ahung hi jeng thei hi mihon jong kidang asah u ahin. Hiche ho hi iga vet nai le chun a leader hin, leader hina hin ijakai hi apoh ahi ti chu ahin. Tua US ho jong hin asei be nauva chu, China ho hin, kathepna, kachihna ho jouse akiguhdoh uve atiu chu. Hiche ho jong chu i abanbana ihin sei kit diu ahin, na ngai ngai leu chun. Tua hi abana ga che kit leu hen. 1985 a hung kit u hitin, 1985 a hi ama hin US a hi agriculture lang hi aga sim be kit chu. Aga sim be kit na hiche va, achena a hi family, American family ho in khat na hi acheng e, aumin hiche va kona chu, America a hi, hiche ho hi ajil e tia jong chu, ana kimu in. Aban le, hiche masang heu chu ga sei kit leu hen. 1982 a jong hi, ama hi, hiche lai mun a hi ana sol uvin, hiche lai a kona hi ipi ipi ham jat chom chom hi ajil uva, hita chu mipi, party a kilhengdoh ho chu thil jilna, communist lampang hen lang, ahilou le party lampang hen lang, ipi lampang hijongle hiche lai a jong hi thil jat chom chom ajil khom ahin. Ahi, hiche lai a ana toh dan hi ahin vet nauva ahile, hoi asah lheh jeh uva chu ama hi party secretary dinga jong lhendoh ahi tia jong chu hiche 1983 a hi promoted to secretary tia jong chu ana kisei kit in ahi. Aban le ama hi top official, hiche lai lah a hi, tua university a ina sei nauva chu, hiche lai ho tobanga chu thil ajil u hin hiche center a hi, committee center a hi. Hiche va hi communist lang ho, amaho party lang tile hen, amaho gamsunga khantouna ding ho hi ajil u ahin. Hiche va jong chu ama hi topper a hung ji ahi, apontho dan le apil dan ho jong chu hiche lai a kona jong hi mu thei ahin. Aban le 1997 a chu ama hi, nasatah a hita hi party phudoh ding tia hi vote ahin bol ji uva ahile, hiche va vang hi ama hin vote lhom chacha amu in, aban le ama hi vote mu lah a jong alhom pen ahi tia jong chu ana sei kit uvin ahi. Tua hi 1998 na patna 2000 chan hin sei kit u hitin. 1998 na patna 2002 chan a hi, Xi hin, hiche va vele chun theory ho jong hi ana jil a, ideological ho jong hi ana jil a, education jat chom chom ajil ahi. Hiche ho mi gam vaipo ho hi i vet nai le chun, khangtou lou thei vang chu hilou ahi. Vele chun in jou a ama chungchang i sei nauva jong chu chemical langa jong engineer achai, agriculture jong ana jil, aban le chemical engineer jong hi kit. Tua hi hiche lai a ga ve kit leu hen ideological ti ho vel jong ana jil kit nin ahile, Hichu i ga vet nai le chu ama het lou te nei lou ahi. Hichu chun gam ho vai an hop mo va, a nam sung, a gam sunga vai an hop mo vai le iti khantou da ding. Eiho a jong hi ga ve leu hen tua, i PM pau ho bang hi demna ahi poi. Train station ho pouva, cha ho joh a, thingpi ho joh meimei in, gam khat an po a, hichan a hi i khantou thei vai le chun, hichi tobanga hi i lamkai khat in thepna, chihna, pilna nei hen lang, gam vai hin po hen lang, vai in hom tahtah le, ichan a i khantou da diu ong na. Hichu chu ahi in, hijeh a chu, phat masa video a jong chu hal khat kan sei la, ama jong i um mai thei u ahi in. Ahinla hichu hi kidemna a kan sei ahi poi, ahilou le, mi khat vet dan a chu ka sei ahi poi. I lamkai ho hi, a them pouve, a pil pouve tina hilouvin. Mo a i masang hinkho diu i dei vai le chun hichi tobanga hi i pil thei vai, hichi tobang pil, mi pil tah, mi them tah, leader khat na i nei vai le chun ichan a i khantou da diu ham ti chu, hal khat example kan pe ahi in. Tua i ga sei ma bang va agriculture a ga jil a jong chu China a jong hi a ga jil ahi in, China a ga jil, America a ga jil ahi in, America a ga jilna a jong hi America ho thepna jouse chu an lah chu ahi, hichi jeh a chu USA te hin China hon ka thil jouse, ka chihnau, ka pilnau, ka electronics ho jouse na kigu uve ti ahi, a sei ji nau khu, hichu ho jeh hi ahi. A them a ching a pil ho jouse hi, America a hi a ga jil u ahi in, aman, hichi, Xi Jinping in a seina a jong chu, Xi Jinping in a seina a jong hi, a mipi ho a vailhahna pen chu hile, gamdang ho a jong mi hetna, mi chihna, mi pilna ho jouse ga jil uvin ahinla, na motherland na hei pang lou ding ahi, hichi va ding ahi, na gam a ding le na nam a ding a pan na lah ding ahi ti hi, na hei pang lou ding ahi ti a jong hi, a mipi ho hi tepna a nei ahi. Aban la ama hin ipi pi ham graduate a nei chu, ipi pi hetna thepna ho jouse jil lou te a nei lou ahi. Hichi chun vai an po ahi. Hichi jeh a chu tua amaho a hi a khan a khangtou ahi ti jong chu i ga het thei ding uva kan sei kit hin tin. Aban la ama hin, hichu maimai a hi pang thei ka hi poi ti a chu hichi secretary a panna chu an dalhah kit ta chu, an dalhah kit na hichi vai, 2002 a chu, hichi an dalhah a. Aban le 2009 a chu ama hi vice president a an tel kit u chu. Vice president a hung lhing kit ta. Vice president a hung hi a jong hi ama hin, a gam sunga kichol maimai a, a sum mu ho mo ni ni kit lou chu. Gam chom chom a hichi lai a sana kan tahdoh ho hi ga ve leu chun. Gam chom chom a hi ana che a, China khantouna ding, China a dinga a phachom ho hi, a gam a dinga phachom ho hi promote a ga bol chu. Promote a ga bol le le a, gam chom chom a hi tai vah le le, promote a ga bol a, a vah le na a jong hi mi gam hi i tobang ham ti ho hi a bon a hi an study chu. Study a bol soh kei a, a ban a chu China a hung kile kit chu ama hi. China a hung kile kit. A hung kile kit na jong hi, tua midang hon a sei chu US ten, ana sei ma bang uva chu. Hichi Jinping hi a nui ji, a polanga i vet na hile chun a phatna phat kai ahi in, ahinla a sung lang hi humpi sanga nasa jo ahi tiu, humpi lungchang a put na hi atiu chu. Ajeh chu ama hin a tup khat le a doi khat chu ga ve leu chun a neo lai a pat na eiho tobang chu, i lekha sim lai a i gam hi ti chun boi hen lang le a kijen se le kitin tin lekha kisim ta lou mai thei chu. Lekha sim i thasit dan u chu. Ahivanga chu ama hin hichi tobanga gentheina hahsatna um vanga chu hichi lai muna kona jong chu ana jam a hoilai a hi thepna chihna pilna ho ka mu thei dem ti a hi ana hol tuntun a jail jong ga lut lo leu a, jail a hung lut jou a jong a khova kum 7 a um nunga jong chu, um nom deh lou va hita chu mun chom a ga lhei kit na, pan hita chu a lah lah jing ahi in a, a nu te, a pa te kithopina jong ngaicha lou va hita chu ama hin amasang hinkho ding bou hi a kivetna hita chu amalang hi ana no jing ahi ti jong chu i ga het thei ding uva kan sei kit hin tin, tuin a bana ana che kit u hitin. A bana hi ga ve kit leu hen. Hichi lai. Al khat ga khin to u hitin. Hiche abana hi, ga ve kit u hitin. Tua hi achaina ding lang ahitan, akikah a chu thil tampi um nalai ahin, ahinla hiche chu skip kan bol a, halkhat i hung ma hung jep u ahin, aban le tua hi, 2012 a i hung lut diu ahitai. 2012 a hung lut u hitin. 2012 November 15 a chu, hiche Xi hi, Jinping hi, ama hi, General Secretary dinga elected hung hita chu. Hiche Communist Party a hi. Elected ahung hi a, abana chu ama hi, March 2013 a chu, March 2013, March 14, 2013 a. Hichu a date le anikho ho hi hoitah a kimelchih leu chun. Hichu hi nangho exam ho vel napeh uva jongle, hichu a jong chu jah thei ahin, ajeh chu hichu hi poimo ahi. Hichea, 14 March 2013 a hi ama hi President hung kai pan ta chu. President hung kai pan ta, hichea hi ama hin vote sangpen ana mu ahitan, abana chu ama hi President na lhendohna ahung um ta chu. Ahung President ahung lhendoh a hi, hiche Communist Party dungjuia chu, tam ni bou. Tam ni bou hita chu President kihi thei ahi. Khatvei na hi jouva khu, akit pa a khun na lhin louva hijongle, akit kit na khun na tet kit na na lhin thei a jongle, na lhin kit thei ahin. Ahinla hichea chu na lhin jouva ahile, akit na chu na try thei talou ding ahi. Nivei na lhin ta a, nivei President dinmun a nang din ta ahile chun, nanga dinga chu chance umlou tabang tai. Amaho kipoh dan chu hiche chu ahin. Ahinla tua eiho democracy India dungjuia chu nangin kum 10 hen lang, kum 100 hen lang na dam thei ahile, hita chu, na party in ajo chan a chu nang chu, Prime Minister na hi hi jeng thei chu. PM na hi hi jeng thei. Ahivanga amaho a chu khuti hilou. Nivei bou tam ni bou na poh thei ahin, na tam ni jouva chu, nang chu select na hi thei talou ding chu. Hita chu, Communist ho kipoh dan ahin. Ahinla ama hi, 14 March 2013 a hi, President ahung lhin jouva pat a hi, ama hin anti-corruption ana bol chu, anti-corruption. Amaho bol dan le eiho bol dan hi kibang kit lou chu, India sunga anti-corruption, black money pohdoh ding tia, sum color ho ana khel uva, ajat jat ana bol le tulai a, corruption tam cheh cheh. Masanga chu lakh 1 chu i sakhao a kiheng jou lou, tua hi lakh 2, lakh 3 jong na sakhao a nomtah a na kihet thei ta. Hita chu, corruption um be na thei ding lampi in vetsah uvin. Hiche tobang chu hilou ding ahi. Aman hiche anti-corruption ana bolna hi ipi ti ana bol kit tam tile, kasei ma banga chu ama hi mipil ahin. Pachatna ahi poimo a, alungthim le aman a plan agon dan ho, ahoi ho hi halkhat eihon jong, i kilah theina ding uva chu kahin sei ahin. Anti-corruption aman abol dan chu iti abol ham iti ahile, ama hin avet chu hiche kasei ma banga chu tam ni bou poh thei ahi jeh a chu. Hiche tam ni bou pohna a jong hi akhenkhat chu tam ni po jou lou jong um chu. Hiche ho ama hung against thei, ama hung jou thei ding ho jouse hi ama hin, kangkang a hiche ho, anti-corruption ngoh a chu mi ho hi amat sah sah jeng chu hiche vele chun ama opposition ho amat sah sah jeng, aban le ama party ngel ngel a jong hi, itiham khat na aman ajo lou ding, ama sanga hung hat jo thei mihem ho jouse chu, aban mat na jail a koi chu. Jail a koi a, hita chu amaho anti-corruption campaign a chu ngohna nei a, abon a hi jail a koi a, ama sanga hat jo ding ho, ahung khangtou thei ho jouse chu ama hin amasang jouse avat nam ta chu. Hiche jouse akhet lha a, aban a chu March 2018 a chu. March 2018 a chu amaho hi kum li li kipo chu. Kum li li kipo a. Aban le hiche 2018, March 2018 a hi ama hin ipi ana bol kit tam atile, hiche limit tam ni, president tam ni bou poh thei ti limit chu ana suhmang kit ta chu. Mipil chu ama hi na le, amasang jouse ho akivat nam masatna, aban a chu atoh ding, athem ding ho hi kangkang a an kitoh chu. Hichu hi i vet nai le, apil dan le, athep dan ho jong chu imu diu katahsan in. Tua hi March 2018 a hi ama hin hiche term ho limit um ho chu asuhmang kit ta chu. Asuhmang jou a chu ama hin, March 17, 2018 a chu, hoitah a ama hi appoint abol kit u ta chu. Ama hi appoint, ti chu president a dinga lhendohna anei kit ta. Aneidoh uva chu tuchan a hi ama hi anop chan chan hita chu president pang thei chu. Ahi ti jeh a chu mi atamjo pen, Google ho a jong kha na ve leu chun, endless president ti a jong chu ajih jiu chu. Forever president ti a jong ajih u. Hiche ama thusim hi tua Russia te thusim toh kilou thim chu, Russia te jong hi communist mama ahin. Amani ahung kithutoh lhon ahile chu mi phalou le mi phalou kiti ngel chu tu chunga Burma a jong chu imu diu ahin. Burma boina ho isei uva jong chu isei uvin. Chu chu iga vet nai le chun. Tua hi, nasatah ahiuvin amani hung kithoto u le mi jousen akichat u ahin. Aban le halkhat ga et beu hitin achaina dinga. China a hi Google ho hi kimang theilou chu. Google kimang theilou. Google ho hi aban u ta chu amaho hin. Ajeh chu kasei ma banga chu US a gache uva, gam chom chom a hi mipi jouse hi athethang a. Ahivanga chu gam chom chom a chihna ho jouse chu ahin kilah uva, agamsung uva ahin phulut u. Ahin phulut phat uva chu tua hi Google kiti ho, Wikipedia kiti ho jong hi amaho gamsunga hi kijang theilou chu. Amaho gamsunga gache le chun, hiche na Google account ho jouse najah theilou ding ahi. Ajeh chu amaho hin Google ho jouse jong hi anomang uva, amaho hon atumbeh a akinei u ahi. Atumbeh a akinei u chu. Achihna ho hi jat chom ahin. Hijeh a chu tu chunga India toh China kiboi a jong chu apps ho jouse ban ding ati. Ahethem lou ho chun, ipi bol a hiche apps ho themthem kiban ding ham ti chu. Ahivanga China ho hin ijakai amu thei u chu, video masa a jong chu kana sei in, China ten, India te hack ahin bolna ho jong chu kana sei in. Hiche jong chu, ga ve leu hen China te hin amaho gamsunga um a gamdang ho jong hi nomtah a control abol bol jeng u chu. Aban le, masanga amahon ana nehna ho, amaho ana kithopi ho jouse chu tua hi China hon ahin neh kit u chu. Ahin nungbol kit u chu. Taiwan ti ho, ahilou le, America ti ho, France ti ho, hiche sese hi amahon masanga, anehnauva ana nei u chu, ahivanga tua hi amahon ale neh kit u ta chu. Ana kithopi jouse tua hi amaho hin alo got u chu. Khovel hi tua hi amaho plan dungjuia chu, Google ho vel a chu iga vet kit na hile chun, amaho China future plan ti ho vel jong hi asei uvin. Aban le environment, ikhatna dinga 2030 chana dinga control bol ding ti ho jong chu amaho hin 0.23 kalhut diu ahi tia pan ala u ahin, ga het be thei dinga chu, hiche Jinping hi, ga het thei dinga chu chemical ikhat ahin. Hiche chemical engineer ahina jong hi amaho gam a corona hung kipan kit chu. Corona hung kipat kit, corona hung kipat jong hi ama term sung ahi kit jeh a hi mipi ho jong hin hiche aginmo u chu. Tua hi ga ve leu chun kangkang a natna a hi China te hin gamdang ho hi atha got got jeng dan a um ta chu. Amaho gam a hung kipan ahi vanga, amaho gam a hi tua, tu chan a hi vaccine aum e tia jong phongdoh lou, ahi vanga agamsung uva hi ana koima asa ho, koima sa um talou chu. Aum a jong le amahon thipbeh ahi ta chu, akijen damdam, akijen dam thuthu jeng u ahin. Ahinla gamdang ho hi tu chan a hi corona a jong kiboi boi jeng, adamdoi kinei jong le kithi thi jeng nalai chu. Hichu ho i ga vet nai le chun ama hin alhoh hi ijat na, ijat chan ajah ham ti hi agamsung semphatna ding le, khovel a rule theina dinga hi ichan a pan alah ham ti ho jong chu, tunia hi imu soh kei diu, ihet soh kei diu katahsan in. Hiche chu tunia iga sei thei u hin tin, itiham khat na nanghon, nahet be nom u ahilou le, na confusion u aum a jong le, nin kidoh kit thei u ahin, hiche dungjuia chu isei thei u ahi. Tua, Russia leader pa jong khu ama tobang bang tho ahin, ahinla halkhat ama hi pil jo ahi, tua China te hi. Akhuti louva ahile chun China in khovel pumpi an rule ding ahi tia jong chu mipin asei ding ham na. Hiche chu ahin ama thusim ho chu, tuni iga sei u chu in sei chop nel nul uvin nahet them lou mai thei u ahin, ahinla a policy aman agon dan le khovel la pan alah dan le khovel, hiche vannoi leiset control ding dan a plan agon dan hi mi jouse hin amasang hinkho ding hi amu jou lou, USA te bou hin amu ahin, hijeh a chu US hin, hoitah a control bol ding, bol theina chan a hi abol u ahin, ahinla, country dang ho hin kihethem lou, achang chang le ga kithopi ji, tu le tu a hi ama hin a neighbor ho sese hi attack abol ahin, amahon, a policy u agon u, ga het thei dinga nasa deu khat chu ahile Belt Road tia lamlen alhun ho, train lampi alhun ho. Chule, gam dang dang a hi, hita hi interest a sum ahop u, loan apeh u. Asah jou lou diu sum ho jong apeh u chu amaho hin. Hijeh a hi tua hi China hen lang, Bangladesh hen lang, gam ijat ham khat hiche, Middle East lang jong khu alah u ta chu. Factory alen ho, chule, thao factory alen len ho jong khu amaho mina um gam ta chu. Ajeh chu amahon, loan ana peh teng ule ansah jou lou diu sum chan a ho apeh u ahin, apeh teng ule khat ten ansah jou lou phat ule hiche factory ham hiche amahon, sanction ana bolna pen u chu amaho khut noiya, amaho control na noiya akoi jiu chu. Hijeh a chu tua China ten a plan ho hi India te hin ahet chu ahivang e, China neighbor lah a hi adoudal pen, China hon akhoi thei lou pen u chu hile India te hi chu. India te jong hi alhoh u, hoi tho ahin, ahinla, aboina khat chu a leader lang hi, aching, athem, apil ho, ahol lou u hi, hiche abol khelna tah khat u ahin, hijeh a chu, India hi khuti tah a chu kidevelop lou ahin, ahinla, ei India gam sunga chu, service neocha natoh dinga jongle, qualification hung kidong ding. Ahivanga chu MP, MLA hina dinga chu qualification ngailou chu lou lou a kon kon jongle chun MLA, MP chu natet nom a le natet thei chu. Koima chan qualification nadoh lou ding. Hiche iboina pen u ahin. China ho banga hi, China ho leader pa banga hi, engineer jat chom chom a, engineer kila hen lang mun chom chom a, graduation kila hen lang hile, ichan a, ilamkai ahung khantou a hile, ami ho chu akhangtou sa kei chula ichan a kikhangtou dem ti chu, hiche va kona jong chu imu thei diu katahsan in. Hiche chu halkhat, Jinping chungchang iga sei thei nau le, ama biography a kona halkhat eihon, ama idea iga hetdoh na thei diu le, ama a biography a patna, eiho hinkho a, ikhantou na thei diu a, halkhat kan sei thei chu hintin, itiham khat na isei khel lou, ahilou le ingainom lou, isei kha um jongle, kingaidam ute, hiche chan chu hitante, kakipah e.